Tunin, nei noise ke katin la hi. Pi le pu kikhet dan hi chan hi. Tulai mi tamtah in i vet na hile, apute hao a le ja a, apute genthei le noise kideu, mi lah a mi vangse hi kasei doh. Ajeh chu eiho hi mo hin hin pouvin, khankho toh hin tha dinga Pathen in hinkho eipeh u hijeh in, ihin chepiu, pu le pa khang a kipat khankho juite hijeh uva chu, ipi ipute hi amitmo lai chan, agenthei lai chan a, jana hi ipeh a le Pathen a kona eihung pat thei kichan hi ti kasei doh. Phat masapen in, Pathen loupina thu khat kasei doh nom in. Pathen nam hen, Israel chate, Pathen lungsetna noiya, nunnop hinkho man niu le, ana seidoh diu thuchang khat kasei doh nom in. Pathen in eiho dingin thil nasatah tah abol in, eiho kipah tauve, ati jin tunin jong. Pathen in eiho a dinga, thil loupi tah, thil nasatah khat eibolpeh ta jeh in kipah uvin, chuteng le abana, ipu David in, a Pathen u Pakai hi Canaan mite chu anunnop ahiuvin. Tunin eiho Pathen jong Pakai ahijeh in, nunnop nikho imang uvin, Pathen thangvah khom thei jiuvin. Kipana nikho iman jiuvin, ahoulim jouse jong akipah soh kei, athem soh kei in, chule angai mipi ho jouse jong, koimacha lunghimo umlouvin, nuiseuvin itou khom un, kipah soh thei uvin ahi. Hitabang chanpha eipeh hi, Israel Pathen, Pakai kitipa chu eiho Pathen Pakai hijeh in, avelin Pathen thangvahna kapeh ahi. Tuni hin, kei dinna muna ding ding le kaphat man ding ho lo thei dinga, Pathen in kadinmun hoitah a eidinsah a, phat ho, thupha chunga pat thei, achan theina ding thuguh ho kaseidoh masangin, Pathen a kona imu, chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu phukeh a hung kengdoh jouse jong kipaman ahi ati hi Pathen. Hichun tupa Tamginsang, ama chunga kipana jal a insung min thilpeh ahin gon ho hin pe masa ing kating. Chuteng le ahung gamkonte a dinga, Joyce lhunna te, a u te ho a dinga, chuteng le apiu, apu min sesel ho, amaho jouse jong insung mite in chanvo ahin hol uvin, hiche hin pedoh masang kating, chuteng le phat mun eikipeh a hi phat chomcha kahin la ding hin masapen in, tupa Tamginsang chunga thilpha kibolna hung kigong ho hi hin ladoh uvin lang, Benu ahin, ka u ahin. Masapen in, belsa khat ahin, bepa hung dingdoh in lang, nahung kilah ding hin tin. Abanin sakung khat ahin, naopuhna pon ahin, naovon ahin, welker kiti khat ahin, naoloi ahin, chuteng le ahcha khat ahi. Chuteng le abana hin alhunna insung mite, a u te ho, api apu min sesel, chapang ho min sei kit ding kating. Kamginmang, Kamginsei, Kimneihat, amaho jouse jong athil chu hiti hiti ahi pouvin, amaho jouse jong ahin hol uvin. Hiche hi tute Joyce chapa chunga thil kibol ahin, chuteng le alhunna insunga api apu min sesel ho, tute chate a dinga ahin gon ho chan chu hihen lang. Tuni hin, pu in tute phatthei aboh ding kiti hi, Pathen in vannoi a asem hi mihemte hi ibonchauvin Pathen khutsem ihi. Ahivangin, tunia toukhom jouse jong hi sopi khat, ham kipa, ham khat pao khat tho, insung mi ihi cheh vangin, ilim u kilou jong khatcha um poi. Chuteng le ilungthim u jong khatcha hi akibang umlou ding. Hia chu Pathen in eisem u hi, eiho Kuki chate hi khankho, hinkho inei u hi khankho toh chetha dinga Pathen in pu le pa khanga kipat eina komu peh u le, ihin jui jing u khankho ahi tah in tuni hin, chate Pakai kona gou chu, tuni hin kachanu hi, Noah insung ahung lutna pat hin, Pathen phattheibohna, Pathen a kona gou chu mu ta hile, tunia hi kipa thu jong hi isei lou maithei, sei jongleu hen chamkim lou te hi. Pathen a kona gou lupen imu tah jeh uva hi tunia hiche thu hi isei hi. Hiche Pathen a kona gou imu chate tute le pute kihi hi kahetdoh themcha kasei nom ahi. Tuni hin mihem tamtah, jou teng le het ding ken pun jong, tahsan masa ho, seidui masa ho hinkhoa kipatna, pute in pate, tute phatthei aboh dol Bible a imu vang chu ihin sei ding ahi. Chuteng le chanu chunga phatthei achanna ding thubuh ho chu ahin sei ding ahi. Ahin kin che sei pong kating. Tahsa hinkho inei u hi khankho toh chetha dinga Pathen in eingansei nau. Pu le pa a kona hung kila son peh. Apu in atupa phatthei aboh kiti hi thil loupi tah ahi ti kasei lou. Hijeh chun tuni hin, katupa phatthei kaboh ding hi, kei sanga them tahtah khankho thusei jong um thei hi. Ahe jong kei sanga he tamtah itou hi. Ahivangin tunia hi, tute in apute mong mong in phatthei aboh ding angaisah hi thil dih ahi ti kasei doh. Ipi jeh inem itia hi, pi le pu, tu le cha kikhel dan hi kahetdoh. Khankho hoitah a hin tho tho, miho khun ivetna hin, atute insunga jong hi ana neh lou. Alou thei lou, atuten program khat, kin loupi khat anei niu jongle, neh lou hai mo ahi jongle, polanga hi pu aneh nalai. Eiho gu hilou hi. Tahsan ichan khompi ho jong hilou. Kol ho jeng jong khu, alutna insunga hi cha anei tah a, a insunga hi ana jon. Hiche chu pi le pu kikhel dan ichan hi chu. Chuteng le, khankho a phat a hung hing mihem ho thusei ingai a hi. Mi tu khat in apute hi kholai a akitopi khom jongle, He pu, ana mangpha to ti ding jong hi kicha ahi. Mi tu in apute chu phatthei aboh thei lou. Kichatna anei na. He pu, kei na dam tange tia adalha. Tulai hin ivet na hin, mihem khat chu anei a hin, apute jong isah lou mi ki um kit ahi. Hao jeh, nei jeh, minthan jeh a pute hi ja ding ahi. Ipute aminthan le, anei jeh le, ahao jeh a jana pe ding ahipon. Ipute chu agenthei lai chan a jong, agenthei jeh a jana ipe hi sasa ding ti kasei lou. Tuni hin nahung kalson ho hi insung in nanoise uve kati na ahipon. Nangho hi kasopi nahi nalai bouvin, jouse a. Tuni a nahin min pha u Kamginsang hi keiho a dinga hi, katu mong mong u hi ahi. Hijeh a chu ama hi insung mi in ihin gel uva, apate lah a, apa hi phatthei boh le, ti ahi. Ken phatthei kachoi ahi. Phattheina chu keiya um ahipoi. Pathen in phatthei aboh ding ahin, Pathen a kona phatthei hung kondohna ding chu khankho inei pau chu neocha sei ding ahi, insung mi ding le lou ahin. Tute, chuteng le insung mite ho, katupau hi tuni a hi, kachanu hi naphung achang mong mong tai ti kahet nau Pathen in tuni eimusah u. Chikhai lou hi ding um hen lang le, kachanu tia nahon hi kahou ngam lou. Tuni a hi nahon, nangho seh nakipah u ahipoi. Kachanu jal a Pathen gou ichan pau. Nangho kipana bangin, keiho apute jong kakipah u. Hijeh a chu, itupau hi, phatthei achanna dinga hi, alampi hi, pi le pu tu le cha chu akikhel dan neocha kasei, tampi sei poi kating. Tunin, nei noise uve kati in la hi. Pi le pu kikhel dan hi chan hi. Tulai mi tamtah hin ivet na hile, apute hao a hile ja a, apute genthei a le noise kiti ho, mi lah a mi vangse ti kasei lou. Ajeh chu eiho hi mo hin hin hi bouvin, khankho toh hin tha dinga Pathen in hinkho eipeh u hijeh in, ihin chepiu, pu le pa khang a kipat khankho juite ihi jeh uva chu, ipi ipute hi amitmo lai chan, agenthei lai chan a, jana hi ipeh a le Pathen a kona eijong phatthei kichang hi ti kasei lou. Tuni hin, tupa Kamginsang hin, chuteng le alhunna insunga tute ho jouse, apu keiman, phattheina kape thei poi hijongle, kahetdol thuguh a, Pathen phatthei ichanna ding chu atao jousen, Pakai Jesu Christa jengin jong, nathum, nataonau, ipi hijongle nadeichat nangaichat jouse, keima mina nathum u chu vana kaPan nabolpeh ding. Mi jousen atao jouse hi achaina le, eingailu pen ka Pakai hingjing Jesu Christa min neisan te. Jesu mina taova san ding ahile Jesu lung chu hot het ngai. Jesu lung ito louva ahile Jesu mina ithum vanga kichang thei. Tunia hi khankho chu ijui to louva ahile, tute jong phatthei chang thei. Hia chu amasa penpen a ipute chu ngailutna jana ipeh teng ahile, pute a kona chanu ikilah a kona gu hung pengdoh chun phattheina lhingset amu ding ti hi phat chomcha kasei hihen lang. Kaseidoh ho jouse hi ngailutna vanga nangaimo thei u kaseidoh um a jongle, Pathen minin hung gam ponte, lungset tah in ngaidam neisan uvin lang. Kaseidoh ho jouse hi tupa phatthei achanna ding ahi, maicham kahin koi ding ahin, tahsan dongkhom utin thempupa in phat ahin lah tengle tupa Kamginsang hi, chutengle insung alhunna a tute ho jouse a dingin, insung nu le pa kasa, insung nu le pa lunggimsa, pi le pu hesohna chapang hilou, khosunga houbung mi manthei, nu le pa lunggel kicholdohna, pi le pu lungthim sukhao a hung pan theina dingin, chate tute ho jouse Pathen phatthei apan thei, achan theina diuvin, dangka themcha hin koi inge kating, Deacon pun phat nalah tengle, hijong hi in lah kha pi tauvin ti phat chomcha kaseidoh. Hiche hi kahin sei sao jep jeh a chu het thei lou hintin, a u te ho bel kit ding ti chu achaina hin sei kit ding kate. Kamginmang hung ham. Amaho hung lou jongle anu apa ana mu le hung ding jo jeng u na. Abanin Kamginsei. Abanin Kimneihat. Kimneihat. Kakipah e, kei phat chan chu tan.